Cafodd y gystadleuaeth ei chreu mwyn annog teuluoedd a ffrindiau plant ysgol gynradd fel fi I gymryd rhan yn Cyfrifiad 2021. Gofynnodd cystadleuaeth Gadewch I ni Gyfrif I blant o bob ran o Gymru a Lloegr creu prosiect fyddai'n gallu dangos pa mor bwysig yw gwybodaeth i'w cyfrifiad. Blwyddyn y ddiweddarach, mae'r Swyddfa Ystadegau Gwladol yn paratoi I ryddhau'r set gyntaf o ganlyniadau. Maen nhw wedi dod nôl I fy ysgol I ddweud wrthon ni sut mae'r gwaith yn mynd. Fel ysgol gynradd Gymraeg, fe ddaru ni edrych ar faint o siaradwyr Cymraeg oedd yma yng Nghymru. Mae'r defnydd o Gymraeg wedi newid llawer dros y blynyddoedd. Fe ddaru hyn ddechrau llawer o sgyrsiau yn y dosbarth o ran demograffeg yn ein cymuned ni, yn sicr o ran faint o bobl oedd yn siarad Cymraeg, ac sut mae newidiadau economaidd yn y gymuned wedi effeithio ar y Gymraeg. Really dda, yeah. Cyffroes. Really cyffroes. Roedd e'n deimlad anhygoel. Oedd ni'n wedi gweithio galed iawn ar y prosiect a oedd e'n ddiddorol. Ni ddim wedi disgwyl ennill, really. Gweld y pobl sy'n siarad Cymraeg I gweld os maen nhw'n mynd I gael eu plant nhw I mynd I ysgolion Cymraeg. So maen nhw angen mwy o ysgolion Cymraeg. Dwi eisiau gwybod faint o bobl sydd yn byw yn y ardal oherwydd os mae blant angen fesydd chwarae neu ganolfan hamdden I ni nofio ac ymarfer corff. Mae pobl adeiladu yn gallu yn gwybod sawl os mae nhw angen mwy ysbyty, llefoedd I fel parc. Pa ganran o gartrefydd ydych chi'n credu gymerodd ran yng Nghyfrifiad 2021? A. 35%, B. 68% neu C. 97%? Dwi'n meddwl 97%. Fi fi'n dweud 68%. Dwi'n meddwl 68%. Dwi'n meddwl yr un canol. 68. A yn rhy isel, C yn rhy isel. Rhaid chydig dros 97% o gartrefi. We're ni'n anghywir. Mae hwnna lot. Fi'n surprised pobl yn actually hoffi wneud e. Ond mae pobl yn actually wneud y peth yna oherwydd mae'n gwybod mae'n bwysig. Llongyfarchiadau? Diolch. Da iawn. Lot, ond... Ti ddim jyst gallu dweud lot. Ie, mae'n rhan o rif. 500,000? 6,000. Os mae wedi mynd lan. 500,186 rhywbeth o hynny. Canlyniad 2011, 562 o filoedd ac 16. Sut ti wedi cofio hwnna te? Gweld faint o pobl sydd eisiau gwneud e. Ie, gweld y canlyniadau a popeth o hwnna. Dwi'n cyffroes I gweld sawl pobl sydd wedi dysgu siarad Cymraeg a nawr sydd yn siarad Cymraeg.